Árangur íslenskra íþróttaliða, hann byggir á ýmsu. Það er ekkert eitt einfalt svar við því, en það er kannski þetta. Við erum með skipulag íþróttastarfs á Íslandi sem er nánast einstakt. Við erum með þessi hverfis íþróttafélög og það sem er að gerast, við náum að samþætta tvo hluti íþróttastarfinu, annars við erum uppeldisgildin, sem að byggja upp karakter og allt þetta, og svo líka svona afrekspælingarnar. Þetta fer svolítið saman í íþróttunum hjá okkur, í barn- og unglingaíþróttum líka, sem er svona svolítið einstakt skipulag íþrótta í heiminum. Og það er þetta, ef við náum að góðu jafnvægi á þessa tvo þætti, þá skilar það sér í miklum árangri. Íþróttarhreyfingin er farin af stað með verkefni sem heitir Sýnum karakter, sem byggir á að vinna með þessa þætti miklu meira markvisst, að hjálpa ungu fólki að öðlast gott sjálfstraust eða góða félagsfærni eða hvað þetta er. Og það er ýmis tækifæri þessu. Hlutverk foreldra er náttúrulega mikilvægt og það skiptir öllu máli á hvaða forsendum börnin okkar er í íþróttum. Og þær getur verið jákvæðar og uppbyggilegar og við foreldrar getum ýtt undir þær. Þetta sé skemmtilegt og eiga vera fjölbreytt og allt það. Þetta snýst að þetta vera skemmtilegt, nummer 1 og 3. Þær geta líka verið neikvæðar og dregið úr börnunum okkar. Það er þegar við komum of mikil áhersla á afrek, of mikil áhersla á að bera sig saman við aðra, sem er keppnin að fara að skipta mikla meira máli en allt annað. Og við sjáum það að ef að þessar áherslur eru uppi við, það ýtir undir kvíða og streitu og ýtir undir brottfall úr íþróttum og dregur úr árangri ef eitthvað er. Þannig við þurfum kannski fyrst og fremst að átta okkur á því hvaða gildi eru uppbyggileg og af hverju krakkarnir okkar eru í íþróttum og ýta undir þá þætti og passa okkur á kannski alls konar hugmyndum sem að læðast inn úr þessu alheims umhverfi, að við þurfum að ala börnin okkur upp að vera ykkur afreksmenn frá því eru 4 og 5 ára, vegna þess að það í 99,9% tilfella gengur ekki.